Үөһээ Бүлүү улуустааҕы потребительскай обществолар холбоһуктара аҕыйах сыллаахха диэри бэлэм бородууксуйаны атыылыы уонна аҥардас килиэп оҥоруутунан дьарыктана олорбут буоллаҕына, билигин аны бэйэ бородууксуйатын оҥорон таһаарарга саҥа суоллары тобулар. Мантан саас иһэр уу кыһалҕата эмиэ тирээн кэлэригэр эрдэттэн бэлэмнэнэн, ууну түөрт түһүмэҕинэн ыраастаан, дьоҕус иһиттэргэ кутан атыыга таһаардылар. Дьоҥҥо нэһилиэнньэ тиэрдэр курдук биэстии литрэлээхтэргэ кыра оҕус объемнаахтарга ыытар курдук хайатыбыт. Полтора литрэҕэ 0,5-тэргэ ыыталаат. Билигин хаас буолан дьон мууһа бүтэн маннык уунан олороллор дьоннор. Ыраас ууга үөрэммиттэр. Оттон доруобуйа бастакы уочарат буолла киһиэхэ. Мин биир маннык ыраас уунан аҕалаатаххаттан. Онтон нөҥүө сыахха минньигэс суругу буһараллар. Бэйэ отоҕун оҥорон таһаарары өссө бу күһүҥҥүттэн былааннаан, нэһилиэнньэттэн түөрт туонна олохтоох сир отонун туппуттара. Бүгүн бөдөҥ сиппит-хоппут отоннор хойуу сироп буолан таҕыстылар. Балтараа туонна сироп оҥордубут ыйаҥ аарын иһигэр. Ол аата күҥҥэ сүүстүү киилэ сироп оҥоро турабыт. Билигин буоллаҕына бу бэйэбит эрэ улуус иһигэр маҕаһыыннарга уже атылааппыт чэһин нэдиэлэ буолла. Кыра-кыралаан барар. Аҕыйах тэрилтэрин кытта куоракка дуогабардаспыппыт, онно эмиэ сироп ыыппыппыт. Айылҕа биэрбит ыраас аһылыга туох куһаҕаннаах буолуой, туох да химическэй даҕаны, туох да ханнык да эбиитэ суох буоллаа дии. Концентрат да суох, туох-туох бэйэтэ-бэйэтинэн, айылҕа биэрбитинэн. Бу 650 миллилитр сироптан 5 литр муорус тахсар. Оҥоһуллубут күнүттэн 6 ый хараллыан сөп. Састааба отон, саахар уонна уу, онтон атын туох да кутуллубат. Бэйэ киэнэ хаһан баҕар амтанныын минньигэс, эрэбиллээх буолар. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.